15 minut po godzinie 4, a my wracamy do nasi gości w Akademię Nożny Bale Kasubian, jako zawiązała się niedawno w Bulsiewie, godome z trenerą Krystiana Andryskwewścim. No to pytanie do szkoleniowca, jak po pierwszych meczach, bo mecz reprezentacji Polski to mają małe ceniony, że tam musi być nowo krew i prawie ta nowo krew co ćwiczy w Bulsiewie i no i miała leźność co sprawdzać nie plus na treningach, ale też w meczach dopiero. Tak, już rozegrali jeden mecz towarzyści z Kardem z Lezna, który już, to trzeba zaznaczyć, że oni już od 10 lat w tym roku mają 10 lat istnieje swojego klubu, także już coś tam, już coś osiągnęli, dużo jeszcze przed nami, przed naszym Kardem, także mecz był, wracając do meczu, mecz był bardzo wyrównany, myślę. I to bardzo rekuje na przyszłość dla naszego Karna i ja myślę, że my będziemy coraz lepiej grali. I jakby my chcieli, żeby nasze dzieci też dołączyły do tego Karna i też jakieś sukcesy pierwsi miało, no to zachęcamy na Akademia Nożny Bale Kasubian swoja strona, swojego Facebooka i tam można skontaktować albo przyjść na treningi. Jest przed wama też turniej Kaszub Cup. To jest no już stało tradycją, że te młodzi balownice z Kasieb i Niblus z Kasieb przejeżdżają tam. Watyś planuje ta. Tak, to jest bardzo wielki turniej, który tutaj w okolicy już od wielu lat jest w Leznie. Myślę, że my też tutaj sobie postaramy jak najlepszy wynik osiągnąć. To jest nasz pierwszy taki turniej wielki. Tak jak też wiele karnów, nie tylko z Polski, nawet z Rosji jedno karno, także tutaj będzie bardzo wielka konkurencja, ale myślę, że my pokażemy to, co my się nauczyli przez te, to trzeba zaznaczyć, my 3 miesiące trenujemy i to trzeba myślę, że my pokażemy się jak najlepiej, z najlepszej strony. Tak jest. Po 3 miesiącach już pierwsi mecze, pierwsi próby są, także to bardzo dobrze rokuje na przykład, tak jak te rzek, ale jeśli idzie to jak dołączyć do tego Karna. Teraz może ktoś się zainteresował tym, żeby zapisać swoje dziecko, albo dziecko jakieś nas cieje i godo, że chce tyś za tą balą nekać, to co zrobić? Co zrobić? Wystarczy list na nasza strona internetowa www.apkaszubian.pl i tam zapisać w prawym górnym rogu je taki zapisz się i tam trzeba kliknąć, zapisz się i przynieść na nasz próbny trening. Pierwsze treningi są za darmo, nic trzeba płacić. Przyjść jak dziecku się spodoba, to wystarczy dołączyć do naszego Karna. Tak jest. appkasubian.pl tu jest dodam, że to Kasubian pisany przez C i przez 2S Kasubian. No i do tego zachęcamy. Jeśli naszego gościa musimy koniecznie podpytać, czemu on się zdecydował na to, żeby to Karno było kasiepścim Karna z Płezwę. No i prawie, plus ta Płezwa Kasubian nawiązuje do tego skądka ci młodzi sportowcowie są, czy jakoś jeść to chce to pokazać? Jeszcze Kaszebę i nie tylko nazwa Kasubian, która nawiązuje do pierwszej zmianki o Kaszubach od Świętopełka, tak, które nie tylko o tym, ale też barwy trzeba zaznaczyć, bo wszyscy myślą, że barwy kaszepści to jest bluz czarny i żółty, ale to są te kolory obowiązują do wzoru kaszepścigłe, tak jak my chcemy, czerwony i młody biały nawiązuje do kaszepścigłego wysiłku. I to też, ale też chcemy w przyszłości, jak będziemy więcej czasu, bo teraz wiemy wiele treningów, to nie ma czasu, ale jak będziemy mieli obozy sportowe, to chcemy też nauczyć kulturę tej kaszepści, tych młodych dzieci, które niektóre nie są stąd, nie pochodzą z Kaszub, ale też przyjechały stąd i chcemy ich nauczyć. Bo Bulsiewo to jest też taki plac, że wiele lat jest but na przejeździe, żeby zamieszkać, ale u tych kasiepścich elementach jest perzynka rzeciem, bo na początku mają jakiś czas nazad co zajmę, ale na naszej antenie i ja mam musia rzec, że jak ja z Krystianem Andryskwewścim, trenerą Akademii Kasubian godą i on tak zagwesniwał, że te dzieci Niblus na boisku będą są uciec nożny bale, ale też kasiepści kulturę, to ja sobie myślę, on tak godo, może on chce patronat od Radia Kasiebę dostać i blusteli, ale jak ja otrzymia za słowo i jeść bundzemy też za ten język cygnąc, żeby sobie dowiedzieć, jaci to kasiepści elementy w tej Akademii będą. Godome z Krystianem Andryskwewścim, trenerą Akademię Nożny Bale Kasubian. Do gości wrócimy po drogowym serwisu.